tannumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer wuččiyen n zik-nni. Ass-agi nerza-d beddemma ɣer Nna Newwara n At Uberqay. Nna Newwara At Uberqay d agerruj, d agerruj n teqbaylit d tmaziɣt, imi txeddem isefra, icewwiqen, uččiyen-agi n Leqbayel n zik, d ijeqduren-agi akk tettwalim akka tesɛa-ten, iḥembyal, am akken d timzikkent neɣ d l'exposition deg uxxam-is. Ass-agi Nna Newwara n At Uberqay tessewjed-aɣ-d aɣrum n bibras. Anda-t weɣrum n bibras, anda akka seksu n yirden? Azul a Nna Newwara. Azul, azul, anṣuf yes-wen, ɛeslama-nwen. Tanemmirt, tanemmirt imi ɣ-d-teldiḍ tiwwura-im, ad yeldi Rebbi fell-am tiwwura n lxir, ncallah. Nekkni bla lemzeyya, axxam d axxam-nwen. Tanemmirt. D atmaten d Leqbayel, ilaq ad nettemɛawan. Akka, akka, Nna Newwara. D acu d-teswejdeḍ ass-agi? Ass-agi ad d-ggeɣ aɣrum n bibras. Twalim amek yella, axaṭer d aqdim si zik wagi. Si zik xeddmen-t wagi? Si zik nettett aɣrum n bibras, ad wen-t-id-swejdeɣ. Atan bibras, wagi tgezmit, atan deg udrar i t-id-tiwiḍ, yak? Deg udrar Ibaquren i d-iwiɣ. Wagi deg udrar Ibaquren i d-yessemɣan. Dinna i t-id-iwiɣ. Dinna i t-id-iwiɣ. D acu yakk isufar i ilaqen? Ciṭṭaḥ n wewren, d awren n yirden neɣ? D awren n yirden. Ad nernu cwiṭ n lemleḥ. Xeddmen ssmid daɣen, yezmer ad texdmeḍ ssmid, yak? Cwiya, mačči kif kif. S yirden i ilehhu mliḥ. S yirden xeddmen s temẓin, zik s temẓin. Temẓin. Anida ufan akka irden, kemmini zik ur ufan ara irden. S wacu i ilehhu yakk mliḥ? Ilehhu s weɣrum n yirden, iban. S weɣrum n yirden akk i ilehhu mliḥ. Aɣrum n yirden yelha. Ciṭ n lemleḥ d wewren d waman, yak? Am weɣrum nniḍen, d acu ur s-txeddmeḍ ara zzit? Ur s-txeddmeḍ ara zzit? Xeddmeɣ-as cwiṭ. Tiqit. Kan ur s-ttḥawaleɣ ara. Mi ur ilaq ara s-tḥiwleḍ. Yettwaxdam s bibras, yak? Bibras, neɣ xeddmen-as akk, ttwaxdam akk ṛṛbiɛ. Ɛiwden kan i ṛṛbiɛat-nni, Acriwen-nni n tɣeddiwt, nni n daxel. Ttuggen-d aɣrum. Bibras-agi yettugg-d aɣrum. Mejjir. Ad s-ternuḍ cwiṭ uzegḍuf, yelha mi lkunsar ur ɛniɣ, wigad i d-yesmeḥsisen, nnan-d azegḍuf-agi d lɛali d ddwa. D lɛali-t, nxeddem-it i weɣrum. Leḥcicat-agi akk lɛali-ten i tezmert. Lɛali-ten mi yella wayen inefɛen mliḥ. Mliḥ, akka. Bibras-agi yettibnin, yelha mi yif-it uzegḍuf d ddwa akked mejjir. Mejjir. Mejjir d uzegḍuf yelha mliḥ d ddwa. Akka, d tidet. Tura ad tesbezgeḍ taḥbult, sakin ad t-id-tessewweḍ. Ad t-id-ssewweɣ. Umbeɛd s wacu tetten weɣrum-agi n bibras, s zzit neɣ s... Ala, wagi ad iḥemmlen iman-nsen s umurǧ. Amurǧ-nni. Amurǧ-nni ad akken, axaṭer winna daɣen-nni yesɛa lfayda akter n zzit. Wissen kan ma tesɛiḍ a Nna Newwara? Ah, sɛiɣ. Nekkini mi ara ssurgeɣ zzit-iw yekfa di tbeddit, wala yellan yersen akkenni, lqaɛ-nni, ttɛemmireɣ-t-id lḥila weḥd-s. Akka. Ttakeɣ i leɛbad win yebɣan akka, yebɣa ad t-yečč. Nekkini ssexdameɣ, ssexdameɣ-t akk, ama d tislit-iw, ama nessexdam-it akk. Zzit n uberkan, yak, aberkan, zzit n uberkan, di lqaɛa. Mais mačči d amurǧ-nni n lemɛanṣer, axaṭer bɣiɣ yetteffeɣ d aman, d asemmam, d winna n wexxam yelha mliḥ, mi ara yers di tbeddit. Mi yers di tbeddit, yetteffeɣ-d. Ad s-tadreḍ, umbeɛd ad tegreḍ bufreḥ-agi n feḍraq, yak? Ah, wagi feḍraq, wahna kan ileqqi. Ah, aṭas n wawalen, aṭas n wawalen i d-rniɣ ɣur-kent. Bufreḥ-agi ur t-ssineɣ ara akk zik. Wagi feḍraq, llan zik ula xeddmen ileqqi. Meslen ileqqi, tura llan ufan winna n tmeḍriḥt ileqqi. Wagi, i wagi? Wagi feḍraq. I feḍraq-agi d acu-t? Feḍraq-agi meslent, tameslent gar wawal nekk, iḍulan-iw qqaren-asen afexxar. Din i yella lluzin ufexxar-agi, xeddmen mliḥ afexxar. Deg afexxar-agi, ad sen-ttakeɣ akk azul d ameqqran, d iḍulan-iw. I tura tegreḍ ad d-yeww? Tura ma t-nesseww. Atan yefka-d yiwen wudem, Nna Newwara, yak? Ih, tura atan nqelleb-it-id. Hata. Yesɛa ṣṣifa. Yerna wac tudreḍ-as mliḥ, atan yuɣal d ameqqran. Xedmeɣ-as, sserqeɣ-t nekkini, wac aɣrum azuran. Ah, d tidet, ula nekk d aɣrum arqaqan i ḥemmleɣ. Aɣrum azuran. Ula d tiwwit ur yettewwa ara. Amek ihi, Nna Newwara, atan yettraḥ-d? Wagi, zik, nniɣ-am-d, mɛiwda. Zik nekkni mi nettuggu, nettuggu yiwet yiwet n teḥbult. Ur nettfaq ara akka ad nɛerk aṭas. Yiwen ufus ad d-isseww, yiwen ad d-itteww. Ma yella ixuṣ umkan-nni tiwwit, ad s-nexdem kan akka s ubraq-nni, s ubuqal-nni n lemleḥ. Ulac tincirt, ulac nsiskar kuzzal, ulac. Cukkeɣ yewwa, Nna Newwara, ad tessenseḍ neɣ? Yerɣa. Yewwa, yewwa. Nekk tura Allah ma ttawiɣ aṭas n tmes. Lɛafya. Ttawiɣ ɣer times. Yewwa, dayen. Ad t-id-tekkseḍ? Ad t-id-nekkes, ɛni d acu as-neɛmel? Dayen, yewwa mackid, d azeggaɣ mackid. Ad tessenseḍ? Atah. Iruḥ. Ha-t-an amackit ayenni. I tura amek ara tebduḍ ihi? Zik-nni, tura beṭṭun s lmus. Zik-nni, ixxamen n lmwacil, ulac aṭas n lqut. Beṭṭun s yiccer, yerna ilaq ad ɛedlent terbaɛtin-nni, akken i tilawin-nni, kul yiwet ad teddem tarbaɛt-is. Akka i xeddmen asmi lluẓen medden msakit. Beṭṭun-tt-id s yiccer, d'ailleurs xedmeɣ fell-as asefru. Awi-aɣ-d ziɣ ihi asefru-agi a Nna Newwara, tebduḍ-t-id ziɣ. Nniɣ-as amazg-nkent ad tura, ccɣel-nkent yesɛa lqima. Tettɣaḍemt irgazen-nkent, ad tettɛicemt i lehna, ad d-tekkremt ad teddmemt ṣṣak, ad truḥemt ar lxedma. Ad d-tekkremt ad teddmemt ṣṣak, ad truḥemt ar lxedma. Ala trekbemt i lkiran, ad ternumt lmusiqa. Imi d-tusamt tameddit, ad d-tɛeddimt ɣef tḥuna. Ad taɣemt lxebz d ufermaj, tameḍluḥt uṛubu tella. Ad tawḍemt s axxam-nkent, ad teqqlemt lbaṭaṭa, lemwas akked tferciḍin, teqqimemt ɣer ṭṭabla, balak akka d asawen ad tettettemt kan di berra. Arraw-nkent yella kan acu txellṣemt ccehriya. Nniɣ-as terramt ttar i zik, rnant ccer d lmeḥna. Ad teddunt ḥafi ɛeryan am unebdu am ccetwa, ad d-tekker ad teẓẓeg ayefki, ad tessureg ɣer tugga. Inifif, tessureg-ik-id, tɛelleq-itt s imessenda, tɛedda ad tefreḍ leɣbar akken ad truḥ ar lexla. Teǧǧa mmi-s yedduḥ yettru, aẓeṭṭa atan di tesga, tusa-d tegla-d imṣelḥen, attan terra ṭṭaḥa, ad tefser tidencin-is, tettfaṛas tugad lehwa. Deg uzal i d-iwweḍ s axxam, dduzan ur mzin ara, tewwi icerdan n ubelluḍ, tewwi-ten-id di lɛafya, tefka-yas temɣart ṛebɛa, s yiccer i tt-id-tebḍa. Atan s yiccer i tt-id-tebḍa. S yiccer i tt-id-tebḍa, aql-i rɣiɣ, axaṭer rɣiɣ, yerɣa weɣrum-agi. S yiccer i tt-id-tebḍa, cwiṭ n yiɣid di tbeckurt, meskint ur teṛwi ara, cwiṭ n yiɣid, as-t-id-tefk di tbeckurt am tagi, ur s-teččar ara. Cwiṭ n yiɣid di tbeckurt, meskint ur teṛwi ara. Ala ku d-iniḍ luẓeɣ, tanuṭ n temɣart tesla, ad s-ddmen iceṭṭiḍen-is, ad as-rnun tiyita. Axaṭer zik ma tenniḍ-d lḥeqq-im, ma tenniḍ-d zeqḍeɣ, ma tenniḍ-d bɣiɣ ad ččeɣ, ur teḥdiqeḍ ara, ad kem-ṛebban ara imawlan-ik. Ur ilaq ara ad d-yaweḍ. Mačči am tura, tura tuɛad akken ad teččeḍ. Tbeddel ddunit. Zik ihi ma tenniḍ-d luẓeɣ d lɛib. D lɛib, d lɛib ameqqran. Xir ad tṣebreḍ i ccer. Xir ad tṣebreḍ i ccer, wala ad d-tiniḍ luẓeɣ, twalaḍ, ha-t-a tura. Nḥafent tlawin n Leqbayel, a Nna Newwara, nḥafent. Akka nḥafent, nḥafent mliḥ, mačči Mačči d cwiṭ. Mačči d cwiṭ. Ha-t-a yelli ass-asen di ṭṭbeq-agi, wagi n zik, wagi ṭṭbeq n Pustran. Wacu ṭṭbeq-agi? Pustran wagi. Qqaren-as tiɣlilt, ɣemmen-tt. Ẓeṭṭen-tt-id, as-rnun iniɣman. Tura ihi ad tesserseḍ amureǧ-agi, a Nna Newwara? Yella umureǧ, ma bɣan iniɣman, as-d-rnuɣ ɣellal. Ddut-d yid-neɣ ihi ad twalim amureǧ s weɣrum n Bibras. Akka tettwalim ihi, iwjed-d weɣrum n Bibras, terna Nna Newwara thegga-yaɣ-d amureǧ. Ha-t-an umureǧ. Ad nessureg ar dagi a Nna Newwara. Sureg-it, s umureǧ i yeččan. Ḥemmlen medden ad ččen amureǧ, ɣas yella zzit, amureǧ. Lbenna-yas weḥd-s, yelha. Ha-t-an umureǧ. D acu ad d-tiniḍ ihi tura, a Nna Newwara? Uqbel ad neɛreḍ aɣrum-agi n Bibras, ɛreḍ-it ad teẓreḍ d acu i lbenna-yas. Ilaq tura, ɣas rebḥen, sɛan ayen nniḍen, ilaq ad ẓren leḥwayeǧ n zik. Ansi d-nekka. Ilaq ad ẓren ansi d-nekka. Ilaq ad ẓren d acu tečča jida-tsen, yemma-tsen. Akka. S wacu d-kkren imawlan-nsen d lejdud-nsen, kkren s wigi dagi. Wellah tura d wigi i yeɛzizen a Nna Newwara, uɣalen-d akk lɣaci ɣer wigi. Ih, tura ncallah. Qwan lehlakat, yeqwa wawal d akk leḥcawec-agi. Ncallah ad d-uɣalen, axaṭer d lḥaǧa lɛali, natura n lɛali. Ihi, yella kra uḥiḥa akka a Nna Newwara? Tḍelbeḍ-iyi-d. Acewwiq neɣ aḥiḥa neɣ? Aḥiḥa-yagi nxeddem-it, xaṭer aḥiḥa-yagi neɣ sbaɣur-agi aṭas. Yezmer lḥal yiwen n 3 ayyam ur yettxubu ara aṭas. Ad nxedmeɣ kan akka, yiwen kan akka neɣ sin, ixfifen kan akka. Ɣef yiwet, zik-nni ameksa, d ameksa i lɛali, yessekcam-d idrimen, yesɛa, wa yeqqaren-as lmal d lmil. Imi yiwet n teqcict ur s-yeɛǧib ara matta amek s-tannay. Tqejjem-it. Tenna-yas: "Ay ameksa bu ula tfexsa, Musa, man ad nraɛi." Iteddem-it ṭṭiq, yewwi-t s adrar, ad tezwireḍ ala zdat wulli. Inek d ameksa bu ula tfexsa, d win mu yala ccbaḥa ttfir. In ur tetteɣ seg mul ur ḍusen, ur kettbeɣ s lgira ṭṭir. I ma tella i yelhan ala natnat, mulac d ṣṣalaf riyexir. Ina aql-i la ɛzizti, ini semlal, rwiɣ abalaḥ ritili. I d lmakla inudan lmercuc, aseqqi-inu d aɣelmi. Iniw qerreḍ mi di ili iɣuc, wehmeɣ d acu d-yessuli. Am yeɛfu Rebbi a Nna Newwara. Nniɣ-d kan akka cwiṭ, ma nesɛa lweqt, ncallah ar zdat. Ad d-nini ttbaɣur, ad d-nini ḥiḥa, axaṭer aṭas i yellan, aṭas i ɣ-d-ǧǧant tmezwura. Akka, tanemmirt. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-a, neɣ mazal asefru? Ad d-nini cwiṭ isefra, axaṭer nfares tagnit, ilaq ad nemseɛdal kul ass. D tidet, akka. Wagi, asefru-agi xedmeɣ-t-id ɣef wigad yekkaten di medden. Wigi d ara yekkaten di medden, xaṭer ma la txeddmeḍ akka ar medden. Rebɛa-agi uɣalen-d ɣur-m, llan lɛibad ssenqaden iman-nsen akka cwiya, wiyaḍ ttɛummun tteddun kan. Nniɣ-as: "A wafni nes war yexliq, ɣef win war neḥdiq, ma ɣur-i yif-it fiḥel. Mi yebda la yettxerriq, mi t-yefka umḍiq, deg ufus n bab-is yewḥel. Wi bɣan ad ijerreb arfiq, di tegnit n ṭṭiq, dinna i d-yettban laṣel." Wagi ad d-iniɣ cwiṭ usefru ɣef yemma. Aṭas i iɛeddan fell-as. Wagi ɣef yemma, wagi qqaren-t-id akk medden, axaṭer Si Muḥend. Kkaten, mi kkaten medden, ilaq ad d-iniɣ winna. Wagi. Wagi nniɣ-as: "Urgaɣ leɛca di tnafa, ẓureɣ-d axxam n yemma. Teffeɣ-it-id mazal temmut, tebna-t ur tezdiɣ ara. I tt-jemɛen-d yessi-s, ad sen-teǧǧ lbaraka. Nnur itteddu f wudem-is, amkan-is deg ṛṛeḥma. I wigad tt-id-issufɣen, uɣalen ggran di ndama. Bɣan ad ḍelben leɛfu, ur as-id-ɛeddin ara. Ayen xedmen ad xellṣen, Ṛebbi ur ttsemmiḥ ara. Ɣef Ṛebbi d yirfan, medden akk steɛfan, nekk zgan iɣilifen. Axxam-iw ɣef lkifan, zedɣeɣ s iḍulan, leɛtab-iw i yi-iɣaḍen. Bniɣ lḥara s lemḥan, qeɛdeɣ-as amkan, wi tt-yuɛan ad as-teɛǧeb. Greɣ ifadden-iw i lwal, mačči d ayen iksan, a lehbab Allah ɣaleb. Bniɣ-tt almi tekfa s lemḥan, qeɛdeɣ-as amkan, wi tt-yuɛan ad as-teɛǧeb. Tura ffɣen-tt-id yimawlan, leḥyuḍ-is rkan, kecmen-tt ttḥila d lekdeb. Wi sɛun yemma-s thenna, tella akken i s-yehwa, leɣwayen-is ad as-yeḥku. Lḥif, tiggujelt d lmeḥna, ulac d acu ara d as-nernu. Nḥekku-tent i Ṛebbi, netta i d-icudden ad tifru. Iɛessasen n tmurt-nneɣ, ad tendhem yes-neɣ, ad d-ɛejlem s ddwa ḥellu. Wagi xedmeɣ ɣef leɛbad Iɣeddaren ttḥemmilen ad kksen ayla medden ad ččen. Nniɣ-as a lɛeql-iw xemmem weḥd-k, yak Ṛebbi yid-k, beɛɛed ɣef lɣaci lweqt-a. Yerr lɛebd ad k-yehlek, ul-ik ad t-yemlek, ad k-ikeṭṭer di tlufa. Ad as-temleḍ ṣṣeḥḥa-k, ad k-ineqlab am tata. Ad k-iberren deg uxxam-ik, ad k-iḥudd tilisa. Ad d-issufeɣ tisuqas, yeɣleb azrem di ṣṣeḥra. La yessenqas di lqedder-is, la yettzeggid di ssiyya. Tettkellix-as ddunit, tessudar-as di lqima. Yettdemmir-it cciṭan, ur iḥezzeb i wazekka. Akal yelha i tenṭelt, muc ad d-nraḥ d lǧifa. Yella ṣṣbeḥ, tekfa tmeddit, d ulaqrar zdat uẓekka. I wasmi ar d aɣ-awin, yeɣli-d lweḥc d rriba. Ad ɣ-gren s axjiḍ n ṭṭlam, ulac la mɛic la llebsa. Ad ɣ-sersen ṭabla tsemmeḍ, ad aɣ-rnun sebɛa tissa. Nitni mi ara d-uɣalen, nekkni ad aɣ-d-wekka. Ṛṛuḥ ad yaweḍ Ṛebbi, yawm lḥisab taggara. Nniɣ-as i win, nniɣ-as tin iṛuḥen acḥal aya, tḥeḍreḍ a lqaɛa, a yemma ansi d-neskiddib. Mi ur teqɛa, mi i d-luɛa, ibɣa ad igugem yimi-w. Asmi tekrez ccedda, ur nesɛi ssebba, ur tigi lqit i yiles-is. Texdem akk ayen tebɣa, teggra-d di nndama, testaxfir Allah di lweqt-is. Ma d nekkini ul-iw iṣfa, yak Ṛebbi yeẓra, ur d iyi-tkellex ddunit. Tin ittɛicin di tḥila, ur tesɛi nniya, eǧǧ-itt kan deg umkan-is. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen s tussda. Tanemmirt a Nna Newwara. Tanemmirt aṭas, aṭas ɣef isefra-agi ibaḥanen. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad neɛreḍ aɣrum-agi n bibras s umureǧ. Awal n taggara, a Nna Newwara? Awal n taggara, fkiɣ akk azul d aḥmayan akk i Leqbayel, akk Imaziɣen anga ma llan. Wigad yellan di berra, wigad yellan di tmurt, ad fkeɣ akk sswal i warraw-iw, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ad ten-iṣeḥḥi Ṛebbi, ad sellmeɣ ɣef tlewsatin-iw, ɣef warraw-iw, ɣef taddart-iw, ɣef yessetmatin-iw. Imaziɣen i merra. Imaziɣen s umata, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt s tussda. Widak i ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram tɛeddam yid-neɣ tadwilt igerrzen. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara tikkit ɣef j'aime, tkumantim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.